whakatapu ki a kawafusi watoka, hama tāpū. Ko whakatapu ki he mauma whai pūre, o kule tokanga, ai hao whanga koen, o Palestine solo ai. O Palestine i steiki ia, o steiki manosko. President Soloi, it's a privilege and honor for me and my family to have you with us. It's been a lot to me and my family. Me tuka whakatapu ki e konsela whakalanglangi a Tonga ki Nusila. I sope Stafford ya. O mea mai ki tau kua whakata. Whata mo kehe. Ki tahi ni whahu. E pehe whakata mo kehe. I sino e mota mai. O sia e kai ki tau kamata ai. Ure pehe whakata angani. Palestine Soloi. O kore peki a tōre keiki, e peka ne, ua mai himi uruaki, masani e mea katoa, ka ea e tō whai api. Ka hiri e te u whakawhi a Palestine kei, te kwan Palestine mālo loe, a Palestine te mpare tonga, tō kawhata. Kene whakāma e hao whanko e ni, hata fualo. Ka hiri fualotu, o koreangi oku tēnā, fotu, protokolo, ne lau atu, a historia, o e mautamai. Ka hiri e lau atu e historia e mautamai, te tautoko patumea. Paraka. Oh
mai wani mau homa ia ko ia ko whawhai mari e lea ko te e whalalawa na tūra whawhai mari e tō taha ko tō pe e whamiri ke maulawa ko tō mai ke whahoko e whawhamiri whaosi e mai whahe ko wau me ahoi kore ke tāpe ki na e whahu tāpe ki na e whae whamiri kaua e whanau e whamopuna tu mo ke mama pe ha mahino o mi kai ko ma lolo atandela o ni anu tari me feito e ko hala o ni foa ke mau foa ko tope mo foa tawa ke pe ia ha ha ma lolo he mo ko ni mo te ka mari ke ma walot ke ta fa ke ta ha ke ia ha Fifi a me filo a mato. Ma kore a tāpua ku mai pasere stei ka mai piso be ma ka whata e hon. Ta mai wani mahanga atu ka ia hapahe wahe whalau maari tuku moa ke whakahoko ia ke hoko i kwa mea Fifi ai. Ake mato ko tau be ma geni a hon. Tā pekina ma ke. Ake nau tō ko tau be ku kai tina keni whatamu ku mato ka wina he o pe. Ko tawa me pe neo ko ke nau heni ka no mari nau heni ke fai ke he ka fola ko te au ta mai wani ka pau ga hai ka po hai fai na mari hai lei ko ke a mo ka ke ro o wa e ko pongi a fita la ta mai wani fa ka ka te a fion ko no tu me hu ma wa e ko fai ni lo ma la mo on e wa ma lo ko si so ka vai si Amen. Koe pio kalafi o Daniela a veo o kolo. Whakatapu ki e tolu tapu taha i o tua. Koe Levi Keita o i ala wholau e whanonganga. Koe Siska Kala kei ala he ngahi ko ngā mo e tō tangata. Koe Arifa pia mo e o meka. Tapi a Wiki. Tapi a Eren. Tapi e Whahu. Tapi e sino o toka i e whare tōri a. Daniela a veua o tukoro. Koe Amelari o ku whamiri masiwa. Koe ko futua o ku whakamatala o tua Isa. Koe mea ofa tapu mea eroha. Tapi a tapi amu. Tapi e ulmotu a. Tapu atu puatoka mo kawafusi. Tapi e o whamiri. Whamiri tamai, pia mo e whamiri whae o e tamai. Tamba wahe, ki e toi ngā o e whanau. Pia tala mo ka apui mo a he. Tuke u whakakato atu, a e whatongia kua kounau e whanau. Ki u whahoko, i a hon. E whaare i a Daniela a veua o tukolo, i hapai pe, i aho tahataha o siulai, taha hiwa tolu walu. Ko e neongo mātua, ko Daniela o tukolo, mo wailima. Na e ki motoa pe mi hawa tolo ko Steven Taimi. Ne mauhoa mo hola pe mi whahewa. Ne aihona foha ko Iskeri Taimi. Ko Iskeri Taimi mi hawa tolo, ne maria ki whakakai pe mo e whiwhine ko Kesaia. Ko Iskeri mo Kesaia ne ai e na whanau e toko onu. Ko e lahi taha, ko Steven Taimi. Ne Maria Steven Taimi mo Olivia, o iai ai na whanau e toko fitu. Ko e lahi taha, ko Daniela o tukolo. Ko e tamai ia, ai pekia. Ko e tō tangata ia hono nima, o e maupiki, ki he huri pia mehe. Mi he fupua, ko whanongo taranoa. Daniela a veua
Koe moko puna ia o taimi mo Olivia. E la itaha e whanau a Daniela mo vai rimako hurita. Nei mariwa mo se peti mo ala o nomuka. E ko na moko puna lahi eni. Koe whahu ia hoi ahoni. Hoko ke ai are tio, nei mari mo soni mafio utunga ke, ka kone maalolo. Hoko ke ai are sieri, nei mari mo pānuwe Filimourie, o si kei mo ui peitonga. Hoko ke ai a Daniela, ae ni kone tatau mai e arani. Hoko ke ai a Teresa, nei mari mo olo mataere, kone pekia, kona foha eni a Fanueli, ko Palestenia o siasi au fitu. E koe sisi taha ko manu, kane si maalolo pe o keisi. Ko Daniela, koe whika whaa ia, i he whanau e toko ono. Pe neongo e toko taha tangata, kane whakakloa aki ia e eiki, ono whangato whaafine e toko nimo. E lau tohi pureanga pia Daniela e lau tohi GPS a whaakakai. E ne mau whainga maari e ai, ke hu ke korisi piula, o hoko atua ia e ne whenga. E ne mau ai bea mhono ki taimi, ki hea pia ko maalunga aria hona. Ko i wākāna e uru te fua tangata, pia ne pau ke teu i loto, pia teu motua. Nei Maria Daniela mo sa lote mata whahi o puko tāla, whakakloa ki hona loto wharea e whanau o ono. Ko i lahi taha, ko mea le whio whaki a kakau Waipulu, Mari pia mosioni Waipulu o lo whanga, o whakakloa ki nau e whanau e toko ono. Daniela o tukolo, Mari pia mo te whini waske o longolongo, whakakloa ki nau e whanau e toko wha. Se pivea, Mari pia mo hanui vea o Waini, whakakloa ki nau e whanau e toko tolo. Ai sake poha hau o tukolo, Mari pia mo soana mula mau whanga, whakakloa ki nau e whanau e toko tolo. Wairima taunga hifo, Mari pia mo whaiwa taunga hifo o kolo mutua, whakakloa ki nau e whanau e toko wha. O mana o tukolo, i loa e aki e hingoa koe whotu, Mari pia mo Sisilia to poutu atonga o homo kirikao, whakakloa ki nau e whanau e toko tolo. O e ahoni, o whakakloa ki homa uloto whare, a whanau e toko ono, whangamakapuna uloaki e toko ua tolu, pia whangamakapuna ua e toko fitu. Pia koe toko taha ai, e toki whanau i Sanuari o e tau fōo. Koe sino utoka, koe polo ia e tau kaima e eiki, pehe ki whamiri masiva koe. E lau tohi whasapa te pia Daniela, e sa suesiriana taua taina o tonga o whakakai. E tangata na e manako ki e lotu. Hire ne osme me e kolis piula, ne whai tūtū nia e ne tamai ke kau no whakalahi o kau me mipa se sa fitu. Maka tu unga eni koe te hina o tukolo a e ne tamai o suri taini. Nei whai whikau e se sa fitu. Neongo koe ne tamai a o tukolo koe tangata lahi e se si. Koe se si ue siriana. Kana ne whaki ono ki whoha koe ni. Ke langa i e se si ne kau ke ia suri i whakakai. Ne mauai e Daniela a veua o tukolo a hanulakanga whakalotu i e siasi a fitu koe ti koni. O se ono whatongia, e tā pe whawhangu. Mo tafi e whare rotu, e ngahi kou a rotu. Koe ki tūnga whakalotu, vai mo sisi. Au uhange koe talanoa e te ngai musita, ai sisi. Kana e whiunga anoa pe ia, kene whakatopu hafua kau o ula, pe a aonga whoki. Koni be mautangai. Kana e whiunga anoa bene ki tau kei ko ia. Ke whakakoloa aki he eiki.
ke tupu I hono hako o pisope ai hono fualahi a Daniela I Hawaii. Pea Palestine State ki hono fuha hoko a poha. Pea mama whiunga I mo motu a o whahoha a ke esi afi pea me kolisiko se ato tau. Ne si pe ne ki lotu e mo ne tui ka ne anoa pe ia ke ne whahino hino whakalotu aki ki mautonu. O taha ni ngahi kupu I lotu ko ilo umo ui a haku koe ri. Pea tene tu mai e funga e whiki mui. E tupu pe mauta mai he ki ha whamiri ne manako e kaka tupu paanga. Ne ongo hono I kai mavivi. Ne tupu pe hono ki whare koloa I motu. Ne ongo koe ka pai ka pe ua ne I ai mo ki kilo suka. Ne I ai bebe a mono ki waka. Ne ongo nei kai wha mau hano utu. Ane fia pe I ai. Ne ongo nei kai whea wai ai fia mau e whamiri. Tangata nai ngouhe, ka tō tako. O ko si utu pe maalai a tēnlahi o oski o lunga o teik whai e utu tā upi. Ko no api uta koe mango pepe mo e patatea. Ka koe ola ia si e ne tō taha tangata. Ne nima mamahi e mauta mai I uta mata. Koe ola ia no o whai ia no whakato whawhine. Ika te nausi loto. Ki whai e mata mai hanau. Nana whawhila waki mai mau whaebea mau toki ilo ai. Kusi ono whangamata apure ona ne nau whai e ngō ue me puotala whawhanga ki mau tolu. I tau tahewa balua nai. Ne whai tūtū ni ai a Daniela ke ne riaki e api ko pauka mei. Moi malak e ko nai waka. Ka ne whao hono where o ko ke kumi hono whakalahiwe me he whanuani. Ke me he tāu ko ia ki e ene tō tauni. O ku te eki ke toi whoki a Daniela. Ke sio ke ngahi tūnga whare I motu. E moni pe lau e sā me. Na nau tau pe, nau hā pe he ui lou e. Mo manatu ki Saione. Ne bebe si manatu e tamai. Ki nei waka. Tane e pei muri. E pei ki ngai aro no kere. Mukau tāko tui nei waka he ni manatu. O tangata na e ofa monia ki mautolu. Tamai nei whai tō nunga. O tangata nei kai whaka I hanga au. O tama nei au fuato ne fuafatongia. O lau maari e nei mo ui karu se whai. Io, koe tangata hanga rerei mo ni motui o tua. Ai mau tamai. Koe tama ne maari e. Nei kai loto ia ke rea hamea e whamiri ne ongo ko ia o totonu ke rea. Ko Daniela koe ulu motua ia e whamiri o tukolo. E koe ne tamai a Daniela o tukolo koe lahi taha ia. Ko hono nā tula pe o na ia. E whakaaki aki mui pe a moe loto tō. O kuange ne kamata paia he whanuani. Koe talanoa ki he toko e kau pēteria ke he whanunga he toa wha. Nā nau lue he toa wha. Ka ne hoko e ngahi luo me hunau toko koe tāna ki anga vai ia ke kau mui aki. Ne hau pe mau tamai o paea he whanuani. Ka ne whetuku ka atoa mai ki mau tolu. Ke mawomi o inu he ngahi luo tāna ki anga vai me hunau toko. E ne muaki mai. Koe ahoni. O ne tō tau he malumalu e siasi o sisu klaisi o ngai aho ki muini. Pea koe ne rea ia, ne ongo ai pēha whunga waka ka koa u te mamata ki a Eloha. E tai mi hongo furu, whanima, e aho ua walu o ka topo, wafe ua nima. Ne fu ai e Daniela a veua hono ka wā, ke kau he lahi o hono pure anga. E lawa ia e walungo fulu maa fitu ta. O ene lau e mālo he hotua. Moni pe puna ke ia,
Manu ia e no folangi, te na umata mea masani. Pe tafe ai e vaiola, koe matapa ai a olangi. O more ai mauta mai, ka hune whakamanatu mai. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ngosia, pe nofo masiva pe tuku hausia. Manatu he mama ka hau, ko ena ho tau api mau. E si api mau, ko langi ho tau api mau. E oua e mamafa, e oua e manakoa, he maama ta e mauni mono kikolo. Ta nofo au nofo kumi hafunua, he kolo mautu unga, he kolo he otua. E si api mau, ko langi aho tau api mau. Toka i toitoi anga o Elioni, a se matamai ofu. Mohea i he malu o sa tai. Hei kai te ke ngalo. Whapapai. Whatatau ki he oto e pisope. Kai peni ku whahapa te tanero atko. E whahalahi e peki aha lea. Kai lea e whahapa te pisope o te kolo. E hoko ki a pisope tanglan. Kai lea e pisope tanglan. E tatu papat mea. Tapo ki he tauta mai whakahepani. A te ku whakatamakehe ki a paiseni soliai a mā pisope te peheki o na tokoni. A te ku whakapapa mo ko whalahi atua Teniwha. Ma upe hosea ka tuke o kau he prokalama e pongpongkoni. Kai ngā kōkore whamore atu, mo ulu motua. A e taimi ne tala ne pō, mo e taimi e pongponginia no whiri waki. Kai ke tue whai hapuri, tau lue ai pe ai. O ate ku whakapapa makehe, ki ha sola muhamulang. O ate ku whakapapa, ki ha ngahi kau ngā mea, o e pekia. O atu e ku ofalahi atu ke whine eiki, nea ngō ku tō mui mai peki o mai. Koe ngahi ko wiro lelei hono lau maari, e ne ofa loloto ki hono ofa anga. Hange ko ki whie hua ne pō, nea ngō e tau keisi ipe a tala ho tau ofa ko tau mai ofa anga, ka uto e mamahi ange taimi ko tau matua tua e. Pea tau au ke ngai tau ko ia. Ko o whātu tai nea reni, mā vai uko. Olu matua, ko o whara e ke ako. Mā alo o lau whātua ki lalo. Ka ki hanga whakakat. Ai whatongia talam hau inga, o i tangata aiki. Me he aha olua ki hoku pare. O a oe ni ke pongpongi. Mahalo e ofa. Pe mahalo me fie whamiri. Pe mahalo me toka. Nau osi lele mai au atu. Koe ngā koe turi ke polo kalama koe neta. O to e tāngi o ku teina koe o ne tataki. Talma tenela o kuroto e pisope ke mumana. Kana uso te uri mai. Ko to e foki o alo so te hina mai. Ki tuku a ke whaia ke laura no whakarau pare whakasike tangate. A ke whakapapa ke prokala mai tangata eki pisope. Nau pisope ngai taula. Pea whanga whakahe haere hanga hi lau mai la. Ka kou lau hokoloa, kou kau. Hono tutu o e ripini anoftaimi.
Pea te ke e waka tangata iki. Pea rea maa wae ki ai. Tato ki whetau laki. Piso pe maa lomo e toka ai. Pea maa lomo e ofa. Whialau hono ui koe. Ke hoka koe whakafonga e ki heku ke ilo ilo. Pea ka loto lahi. Ke whakakato whatongi e. Ko o whalai ati ki o ku kainga me Hawaii. Tari ka kalamfoni ka maa hoa. E kia rima. Ka maa mōwhanga toko. Malo e whekau ngā mamahe. E whio heo tau whai. Pe mua ke u. At mua ki whakaukau kua ni ke whakau whiofi. Ki e kuhanga tūse i pine. He kukau. Koe ngā koe tangata eiki. O kia e rea e kau Hawaii, he maunofo i Hawaii. Pea koe kupu i rea ku heni. Koe kalihi vai o Kalakanui. Kalihi vai o Kalakanui. Koe kalihi vai, koe ki ika pea o te keke anu hui, kei kakano. Koe Kalakanui, ko tawhaia e tere a koe o kunofu ai ki ika. Ta pēe kau Hawaii koe ne tau mua, ke ne hanga o whakahauwhia whaina tā e. Mo whakamonu ia i hataha o ku whaina tā e. He koe taimi o ku pāe vai mehe mo ngā o tawhe he tere a, koe tawhe maari, koe tawhe maano hui ai Honolulu Hawaii. Pea tēne lawa motuki, hahala whakaukau. Pea tēne lawa pēia o veuki, mo hahala o whakapapau he kau ensinia o whiwheka. Pea tēne lawa pēo laiki. Mo e kolo hoko mai mo na mai nofa. Pea whakaukau lewa e kariwa i, pea kune lawa pēa ilhono taimi. Koe taimi ko e ngau e mai e vai ki hau e mo ngā tēnau whakatahataha ki loto. A kariwa i. Pea uki mai mo e Kalakanui. Leo e nā uiki, te nau whakatata peo whakawhepake, ke mālohi e vai upau. Ke whakawai vai ai, ke oua ngā mate hataha e highway, te mate kakai upno fumi mui. Ke whawai vai ai lele e tawhi e pai. Kai vai o Kalakanui. Pētara mai he whiwhini na ne whakamatara mai ke te au. O kolo, te ke whanau pe he taipu ko nau kātoa ngā hulai. E i ai pe whau i loto ai. Te ke whanau ai ki he karihi vai o Kalakanui. Pea ui ai mohono haka, pea ui ai mohono whakateka. Pea kutonu ia ke whakamawa ea ki mo tangata eiki. Nai ki whai e ngai manat meria ne po, ne unu mai o mao e foi ulunganga e tangata eiki o hange ko historia. Tangata pene e loto whi maari. Tangata pene ke kauia haarea e whonua i whaakai. E whai e whirau aki e tangu tupe mau tangata iki. Ka koe tangata pene e loto ke tokoni, ha mea te ne lawa o tokoni ai. Karihi vai o Kalakanui. Nei malanga pene sea whikuka nei ke whewhe. Hange ko historia. Nā ne tawhi pēa psia sika ne ke whuma. Nā ne whakaheka pēa ni iki pangai o no baka. Ka ne ke tokola. Karihi vai o Kalakanui. Nā tānge siowa tia ne mai a mo iskeri. Kuha e tohina o atka moa ke mo lau. Pena ostalati ke te koe iskeri ke kai o whamata. Te ke kai whakaku e tohi ko ata. Tāna iskeri siowa, ne u whai whakaene ene pe. Koe ngahi koe tangata pe au, koe kakano mahui. Ka koe ahoni, te u kai pia wholo. Talamai ke te au e kaimi te ke wholo ai. Ai tohi nā kuatu. Siowo, meri e
pe peli nge fa ko ya honi te ke take ane mai te mo ke mata pa o se sore ma te ke hu i lalo he ta fa to mata u me ke muy e siana te ni take ko kapau te ke fai hala me ne take ko te ke auha iske hele kai ke tui mai ke kai e rai tohi hange te ke tui talangata he hu ki se sare ma ka ko tai mina na wat ke mata pa na fai pau be ke me na tala pe na muy ke na pu tala mai na tu tau e fonua pe na to mo ngai me kau kana na o eke ke ane mai ko ha e fonga tau te tau fai pe ko fonga tau e ne talange e ne mai ke fai te tau tu fonga ta habes le pe huka ho tau ni ma tau kai to ho me tau ho ni mai te ke la ha fi ke ne kuna tau tol he tau ka mo si ho kali vai o kala kanu ko me ne fai he mo tangata ke na hanga whaka monu ia i halau maria Israeli o ku teiteu ke tengi hia mo te ia tai ne whaho ku me mo ke whakakato aki a hok taimi ko me biso ko tangata e kini e mama vai o whangatapa ka ko inga ko hono tuku kafa mo e fu hono kawa kali vai o kala kanu kaya ya fehui e el mi moko petala ha ku foki ki hono lulu ne fe me a faka eki o tamata eki te utalange ki ai nane tala mai o ko fatu ko lava e si ne fu kafa pe ko lava e si ne telefon mo pe ko lava e si ne fa ko o fala ya tu ke no fa ila mutu o ku hen ko nga ne si to ta ha be ka to si ma be fi ko va por moreato pe ko tai ko ni ne fa hoko te morava mau haki taimi ke more ai ka ko pure pe ai me ko to ton ke pure fa malo la ya to ku ki te na si ko ni he la we story fa malo la ya ko te na ko ni ku te tata ke programa ko o si ko fa malo het mo nga wala he fa to fa fe mo na fa na mo fa mo ka pula ka dai kai mo ta tu ko ya hon he gi le a vai mo no go fai ta fo pe mo ne mo ku puak fa hawai ka hono la mani ta finga mo e ta le ta ha ke ta hanga fa mo no ya i hata oxi fa na ta ai he go la maria le pe o pekia ma ke mautoro no a konekina o fala ya ka ke moto ko nga ko taimi ka taimi la ke ba se ne steki pe mo piso pe ke na hanga fa e fa here o pong ko ki mo pe calculalo ko fi fa hat ai ko mai o fala ya ke moto malo si tu ko mo taimi ka mo mai whakakakato atu ki hani ne po ne kei ki ulawa o whamalo atu ki motoru pe apo ne rau whai whamalo atu ki kauhiwa eiki ne ngai siesi whamalo lai atu le puha ko tala whatau ngea mea mai ko kanaka ko e ahoni ko tatau atu pe
mole e tala whatongia se fina sulevi. Ke tamai o eiki ai. Tapaki ua pe. He koe o si. Koe whaloko mai pe. Pe a ka moho. Tapaki ua. Pe a ka pau he kai teke mākona. Pe a talangea ki hopu e ki huhui. Koe osi ngā mari e. Koe whakamoni ia. Mo o whalahi atu. Tamesi. Taniela abreu ako. Maro e tau. Maro e whaifa kaingi. Maro e whakonua. Pea maro si o ofa e mau whae. Fia e mau whae. Fiu puke a te po e te tala. Mo e te tangi. Si ana ngare rei. Ue si ana whai tono. Ko kore atu ke o wong teina ke motokangi ai. Ke mo o whalahi. Mo whanonga o mongo mari. He ko ue ko o sipe e pea whange koe pekia. E tangata mari ko loru ngau. Kai, maro a wita. E sope, wha maro lahi a te whainga mari. Maro a wita. Kai a lelele, ke atu maki moto. Ko whai e roto mauraro, e ua whasi sukalasi. Amen. My dear brothers and sisters, I am very grateful for this opportunity I have to be able to be part of the program today and to be able to share my testimony and to speak today. First of all, I'd like to express my love to the whahu and to the children and especially to the widow, Salo Te Tukolo. And also acknowledge President Soloi and Bishop Talisa. In 2018, I was called as a bishop in Balmoral Ward in Marasco Stake. And I used to go and visit Daniela. My purpose of visiting him was to take the sacrament to him. When he was still staying with Pohahau in Pohahau's house. And when I go and take the sacrament to him, I would sit down and talk with Daniela. I want to share something that I learned from Daniela. Every time I get a chance to talk with him, he always speaks about when he came here to New Zealand, and the sacrifice that he had to go through, the challenges that he had to go through for his family, to have opportunities for his family. And always talks about him sacrificing, working hard in New Zealand and taking all the opportunity he had to be able to provide as a father to his family. And I really learned that from him. And last week, the children, I met the children this week, but I've known one of his son, Pohahau, and also Lima for a very long time, because they were in my ward. And last week, I saw a post on Facebook from the daughter, Lima, and this is what she said in Tongan. Arua siak tamai, he o ke si he la ia. And that phrase took me back to when I used to talk with him. It reminded me who he is. With that, brothers and sisters, the gospel of Jesus Christ is about family.
That is what Daniela have taught me. And that is what I gather from every time I speak with him. Because he loves his family so much, he did everything for his family. So that when he is gone from this earth, his family can do it all. And I'm grateful for him, for the example, and for the person that he is. He was a very humble person. Every time I talk to him, a loving person. And Daniela he was also funny as well. And I'm always grateful for him. And every time I had the chance to be able to talk with him. Brothers and sisters, it reminded me in the scripture of the Book of Mormon, the very first verse in the scripture, First Nephi, verse 1, it says, just the very first 2 lines, it says, this is a son, introducing himself, his name was Nephi, and also a prophet as well. He said, I, Nephi, having been born of goodly parents. So when I read that, brothers and sisters, Nephi is introducing himself, but he's also saying, I was born of goodly parents. The example of the children shows that they have been born of goodly parents. The example of the children, the hard work of the parents, you see it in the children, the blessings that they receive is because of the hard work of the parents. And it made me think about Daniela. Now that he's gone, no pain that he has to go through. He doesn't even have to go through what we are about to go through. He has done that for a very long time. 87 years, brothers and sisters. He had worked so hard so that all of us, his family, can have a chance of continuing to be able to move forward. I love this man, and I love this family, and I'm also grateful for one of his sons. When I was a bishop, he was also in the state presidency. Poha'au. Through his example, he was able to help me in my calling. The example that he has set is exactly what his dad is doing. And by listening to the history of his dad, it's exactly what his children are doing. I'm grateful, my dear brothers and sisters, for the gospel of Jesus Christ. Family in the gospel of Jesus Christ is eternal. And through the temple, we have eternal family. I know for myself that one day I will see Daniela again. And I'm grateful that I got the opportunity to be able to know him and to be able to understand him and to learn from him before today. I want to share with you my testimony, brothers and sisters. I know that God lives and he loves each and every one of us. The door that Daniela is going through is the same door that each and every one of us will go through. What Daniela was doing, he prepared himself to be able to go through that door. Each and every one of us, it is our journey to prepare ourselves to be able to go through that door, knowing that one day we can all see each other again. It's my testimony I leave with you, my brothers and sisters. I express my love to you all, especially to everyone that's here. And
This is my humble testimony. I leave it here in the name of Jesus Christ. Amen. Tawa mai ke kong boss. O malanga o komi. Ka hipe ni e whao watu e isopetaris. Area. Isopetaris a whuki kono. Sa di lo e pēna a isopetari la. Ka hiri e rea koe whao ko e isopetaris a. E tau lea tuku ke pompongi ni. E whao ko atu e President Steak Marosko. Ko Palestine, Newman, solo ai. Bishop Talis. Fitu kupea whakamalo ke tau tamai hapa. Kakamahan aro wha ko sisu kalasi. Ko hi koe ne o whaamoni tau ki, whai mai ke tau mo. Ko lau ki tau wasia mai hoa koe, ki tau whakataha mai ai. Ke whai a whakaapapa whakaosi, ma tamai kofa koe ni. Ko kore be, he kai kei toi whakataku. Ke kutuku hake ene mai no i a pima, whakataku e mai mea koe ni. Whai ake pēr ngai whakatapu ki mua. Kei tuku pē mua whainga maari e koni mo oku. Ke lawe ke whai hawa he wahe. O whekau ake. Mo e tamai ko oni, o Daniela. Ave ua tu koro. E kukau mai ke siaso si sukalai se kau mani ori ngā ki moini. Nai a ko ilahi e kumo ui. Ke wako ke ilo e tu kāterini o siasi. Na o maua whana maari e taimi koe ni ko tutu oni mo whakaha ke kainga lotu ko toa pe siasi ke na uo o ai whaka api ke kainga lotu. Kana ku maa whanga maari koe ni e taimi na hiki mai aia o hau pia mo soana e peheke pekia ka maa sa lote. Kuna unofo mai ki mano skolo. Na whakaha mai he piso peka te au. Tarisa, aloha ke whanau. Ta honga furu ki mu. Na kumaho e whangamari a koe ni ke uaro. O whetu utake ana ia. Daniela, ave ua koro. Ke hoke sanate. Neu alo whai a ahi. O mga tu unu. I tu uni mga whakaha. Ai o mamere. E ke alo ai ke kainga lotu. Ke tala e pōpua ke ai ofa e o tua. E te kinatu. E whaha te kinatu. Ai ofa e. Kainga lotu e pisope. Ke pehe. Ke kauwhine ofa. E kainga lotu kuna kotua. E whaha te kinatu. Hangahi mea kuna kema. O ngai tokoni ke whai. Koe a koe a kou whai ha ngōngere ke lei koe ni pe nā ku alo whakaha e ni. I he taim nā hua tahi matapā mō koa mō whamori more pē. Koe kainga loto nā koe woti nā ungawe ai. Koe kainga loto koe ni koe kau pālani. O mix koe ni e tōna kana kai ke futo walahi kau tōna. Lahi pē kainga loto haa moa. Lahi kainga loto maui. Kau niue no kaurara tonga. Ka neto wasi pe kau. I he kora toa ahi ke kua mātua ko nina na tālele iau. Ka nana whakaha mai ka. Ma fia fia e sio mai ke au ka tonga. E mau tangotu e ka mata e mau lotu. E rao mai mau ki kōpō whakalau maari e asko ia pe matanga noa leo. E taimi ko nina e osmi ai. O hoko hoko ate e ai whaapi. Matala noa whiawhia mai pēa e tamai ko ni. Ko Daniela ka te au. Na iai aho na ane telefoni ane Salote. Ki hoko hoa. Hoko hoa ane taimi nai. Awe ea. Daniela ki wharamaka.
ngau e. Ko pule ne whai ake. Ko mate tata mai, ko mate ta whae. Ko tani e lana ko tata mai. E tuka mai ia. E taimi ko ni ne whai ai kāna Charlotte kia hingan ke mahoane. Pea na mga tuungai mao ko mawhakaukaua tope ha mea ko na fie maa. Kana e tala mai Charlotte. Mo mai mo e ko ara po hau ia. Pe masoana ki tonga. Papare ta mai ki o ako. Ko maua pe ku heni. Na mao le waki ai. E mao atu ne whakaha mai matapa. Mahu atu. Pea ko ere ane. Tangata eki ka. Tari se hau ki ta tangutu e. E kimpi lalo akau. Uwe pe ki sea. Pana tala noa. Pane tala mai ka vai mai ka te au. Ene hau ke whono ani. Ane re ane ka Charlotte. Charlotte. Tuka ngā ke walo. Ki mori te kumia whainga maari. Maka hau ta whana. O kuongo ka te au e rea tamai pe. Nane pe he mai. Ko kumaha mahaki. Ko hiko e parai. Mo ofa. Yo koa mo kwana. Ke uha ki mureni. O ngā we. Haka hau e kwana. Panere he ka te au. Nei. Au no e pe uloi mata. Ko hi. E kalu se whai a tamai koini. Ke hao whakahenga muriti. Nane vai mai ke te au. Ne ngā ue pongi. Taki tūkua po uri. Mogosia. Uri. Ka neni mana tui pene le ane. Ke Charlotte. Tukua ngeo ke waru ki mori. Ke whai ngā ui. Ko hiko e ka hau e ta whana. E hau koe. Koe wahe koe ni. O mana tui. E taina ko hau ke whana. Nā wau pe hala ka tau. Ka kou whamalo. Ko hiko ni wala me ka tea. O sio mata e a honi. I whanau. Kana ea ne rea ki moi. Ia te au. Tarisa. Ko sio mata. Ko mau e ko whanau. E whainga maari e lahi whonuani. Kau tahi. E mea kou tukanga ki ai. Ko kou whaam. Ke sio mata. Ko kore peke he tamai ko nike tu haki o runga. Sione. Haki o runga. Ko e ane tamai ka te au. Taniela. Tarisa ko whambe. Ke aha ko moi fuolo ai. Ke sio mata ka sione. Ko mau hane mo oi. Ko hange ko tonga e whana. Ko tu ko tahan, tamu tu basa. Ko tu ko tahan yang ngai whakanau ai tamai ko ni. Io na mua puna. Pena e tohi tō mea hapula tō. Ko hi. Ke ia hao te ure a ki atu. Ko wawa hatu ka tu mō tōru. Ai, tau mua mo e ofa e tamai ko ni. Ko whetu ha. Pāwa ma ke heni. Ke kautaki lotu tau henu mō tōru. Ko hi kono ui ki tau tōru. Ke tau koko ko e whakawhawhonga Sisu Kraisi. Ke tō. Ai tamai he wani o ai ki o tau roto. E ai a Sisu Kraisi. Ko tau whata ke hoko ia. Ko tau whakawhawhonga ki mamani. Ko kore pe. Ke fuwhanga pe ke tuku pe mo. Ke whai peha ki pou. Ke te tau tōru. O makatuonga. E tohi. Ngai apa nā kia Sisu Kraisi. Ngai tohi. E mātiu. Ino wahi ni maa. Ko tui koe taha ina mea maho inga. Ko wai wahi ko hiko e. Tamai o iko enu. Nani whakamau. Nani whakaamu. Ke iai ha. Ka hau lele ene whanau.
o au si ai, e tani ala tu koro. Ke ui ia e tamai he vani ke hoko, o whakafofonga si Christ ki mamai, ke ina tau whanau ke ai, ke he kia poha hau, ka tau be moa, o ui ia ke hoko ia ko Kristeni, e ngai tāua, e kumana a foto. O kia ki foi tau moa ke tuku pe ke wahahe atu, o kumonu ia e whaafakadelei. O kei ka mata pea e whaafakadelei. Me he whetu mhau ina. Ko tau roto. Ko hangai ko hiu. Na ka mata ake. Ai waho. O tau leo ki. Ki ho tau ngahi api. Moi whaamiri. O mawilo ko tengi hia. O tau roto. O mea. Ongo veve ua. E ni tuku me he. Maa vai ko ni ku hoko. O ke whakakua loto. Ia ngahi mea whakamu. Ngahi mea ku hoko. Kato me ke whona mo se se. Nā nere a kau ki hono. Furi ha ke hoku mai. E taha. Mo e ofa. E ngai whiri. Nā ne tala ofa. O kumanu ia whakakari. E uia ki nau tō. Koe whangau e o tua. I o tōnga mōni. I ho ngoi. Mai whatuki o ngai a whainga taa. E hei ua. Mai mana mase. O ngari tau mamao. O e meni no. O kuwaweange. O laka. Pere. Kuwaweange o laka ki api. I kai mea o. O manaba. O whaitaha mai o whamiri. Ia pēhā i ho tamai. Taramai i mea nā ake. Whanongo ki ai, mō moi. O huwe wahe ame. Ngā ne whakawhi ki mō tōru. E tuku ke uru o mō māma. E hao e kakai. Ko eni koe māmai. Ko uru he lato whare koe ni o taniela. Te mosai. Ko monu ia e whakarelei e ui ang nā tōru. Koe whanau e tua. Ko ke whehui. E rawa mō nā i hoko. Ko whakarelei. I tonga i whekei ke i. I mamani he tai me o buangon. A wahe ai. E ngari tau mamao e merino. O kisiho tamai ki o whae. E ne tari reo si atu. I o. O kutau kamata me he wheitu maho ina taha. I ho tau o tō. E kua rewa ki ho tau ngā whamiri. E tau kamata me ia e lawa ke mawhola atu. Mai whakarelei i ho tau wheitu. Koe ngai koro. E me tala ofa ta tau o manu ia e whakarelei. E uia ki nau tōru ke whanau ai o tua. O kuhoko ia. E luto whae. Tamai luto whae koe. E hafua mai e ngāwe ku nau whae. E nau whae. Hoko ai o aro ai si whanau. E poha hau. Me whanau. O nau marana ke wholofola ai ki. Koe fua ia. E ngā hau e. Nā whakahau ko malai to onga. E he. Amanaki lelei e. Ka mai koeni. I hene whangamau kona ke ia a. Nā o malanga ke wholofola ai kua. Ko nau whehui. Whoki te elanga mōni nai o hoko. Ka whakarelei lo tonga i whekei ke i. I he mamani. O ngoi mana wahe. Te ngari tau mamao. E merino. E tari maheno ki ai. Iyo. O tau. Veke e wholofola. Mo oia atua. O ko tuku e merino ki a te mō tolu. Ko e ku merino ku o fuaki a te mō tolu. O e mamahi o maulo tō, te au e mana wake ia. Ia honi, o kei kamata pēa e whakarelei, ne whetu mau inga taha, i ho tau roto. Pēa hau atu, ki ho tau ngahi api, mai whamiri. E tau kamata me e mawhola atu e whakarelei. I ho tau ngahi, kau ngahi api mai, tuku i kolo. I ho tau roto, koe,
whawhetai ki o tau roto. O whahai ele meniti mahino i ngāwe whawhewe kau. O karaisi ai whaunga. Toa ki ia ia whanau ki te ia. O mau e tari, e lava e ui ho tau roto. E wakai ki he roto maa. Mo whakalelei. Tupe mo ke ki wahe atu. I tāno a koini. Ko hi ko ha. I mo puna. I hau mana ko ia. Ke awe e pongpongi taha ke ha ko. Na ngahene ki mea kai pongpongi. Ke au whiu iang ki ai. Santang lano. O whahoko ha. Ha ngahi. Whetara ki homo wako. Te koe taha ku whehia ke te koe. Rani tari mai ka te au. Papa don't mean people, even if they are mean to you. Ne hau ke whakau kau. E rea koe. Oe ana koe ki ka kaine. Le ongo beo ku nga wanga koe via ke te koe. Uku mahino ki he tari e koe taha koe ni. O whanau ki toa ki tau tōru. Mā ngahi toa o ngā whakalani. O whahehema ki hanga ofa, me mana wa ofa. O hanga e ongo rei e susukalaisi. O tanu maki mo hai whakataha e ngahi pulu nganga whakalangi. Koe ni kaua e whakalele hi o tau roto. O tāpa kina ki tau tōru he mapuini. E mai mo i ka hapa. O whamalo ko hi koe whaina maari, ko tāpe kina kia, ko hi Daniela, ka unga poha uke kia, whaka. I taimena e whaha mai ai ke te awa, ko pōre he whakatahangana. E nā puilu, ko au, ko i au ke hopa ko se wāniti. Nā ku mau hau whalai, ke whanau koe ni. Ne hau ka te awa e lau mahari ke te taki au. Tanga mai ka te au. Koe hoa whakaosi he manu te whakaosi. Koe hea hau whakau kau e whai. Ne hau ka te au ke tuku he whanga mahari. Ke whanau koe ni, ke nau whakaosi. He whakamawai, o whakamaapa ke nau kamai o whai. O me mo ke whaasea ke ko ki popo au pa ni. E rea koe ni o pehe. Tuku whau te whanu hola toi e mana ka ofa. Ki ka kai fo i pe. Pe tuke ngai ke whao whawha mawa i pe. E hanga maa. O ngai whakau. Pe asiri malo ia whalalai e hawe tua. E koe toa kaya te rini. Koe la kanga whatawa e ki. E mokuli whuka lau mahi. O ngeka ngai a hako. Me te langi. Ko mau hene au whalahi. Ke pekia. Kau maa sāla tau si whana pekia. Pea ko whalahi ke whahu. Kau mai. He len, kau boe. Ko e kia. Ko ko whamoa ni kia sisu klaise. Ai e koe. Peniso merino. Koe alo ia e o tua mo ui. E ua whasisu klaisi. Amen. To the Otakolo family, on behalf of the state, we express our condolences for this sad occasion. In 2017, I was introduced to Aisake Pohauhau Motukolo Jr. We were called together to serve in the state presidency of the Mount Roskill State. And I got to know him very well during the 4 years of service. And today is the first time that I have seen his father, a picture of his father. And so as I look at the picture, I now know where he got his good looks.
I now know where it looked like where he got his muscles. Otto as well. I'm not sure about his singing voice. Maybe it came from his mother and reciting the power of the scriptures. During those 4 years, as we worked together as counsellors under President Wilson, I grew to love him. I felt the power of his testimony and his spirit, his desire to serve the Lord Jesus Christ. And hence, it's not surprising today, as I am here, to feel the spirit of his Father and to know he has raised a righteous son. Of course, credit to his good wife as well, and to their children. So it is a blessing for me to know, again, be reminded of the importance of families. And as we sing in the opening hymn, Love at Home. I remember as a mission president, we attended a convention and a funeral director of the Ratana Faith. We were talking during the break and he said to me, "So you're with the LDS Church?" I said, "Yes." He said, "Well, in all the funerals that I conduct for your faith or members of your faith, there are 2 hymns that they seem to always sing. Love at Home and I Am a Child of God. Love at Home and I Am a Child of God." And of course, in our faith, we believe that the first and great commandment that the Lord has given is, "Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, might, mind, and strength." And the second is like unto it, to love thy neighbor as thyself. So everything that our Heavenly Father and His Son Jesus Christ have done for us is based on love. In the Hebrew, they have a word called hesed. Hesed is very difficult to describe in English words, but the closest is loving kindness. And in the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, we believe in covenants. These covenants are promises we make to the Lord Jesus Christ. They come through baptism. For males, the Melchizedek priesthood. For those who enter the holy house of the temple, the endowment and the sealing. All of these covenants that we are blessed with in the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints enables us to feel that hesed, that loving kindness, that covenant relationship, which is so vital. And that's what came to my mind as I thought and we sang, Love at Home. Love begins in the heart. Love is expressed in the home. But love is also expressed in other holy places, places of worship. And for us in the LDS Church, the highest of love is expressed in the holy temple of our Lord and Savior Jesus Christ. For there and only there, not only love for the living, but those who have gone beyond. And now Daniela has entered the doorway as part of the progression in the plan of happiness through physical death. He is in the spirit world now. He probably has been given assignments for him to minister and to serve. How blessed we are to live in these last days, to have the restored gospel of Jesus Christ, and to participate in the only true and living church, even the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, wherein and only in and through
we can express and feel the Hesed, the covenant love and relationship with Him, our Heavenly Father and His Son, Jesus Christ. And now Daniela is experiencing it even more. He knows. And today I express my love to my good friend Asaki and to his family. May you continue to hold to the rod and be faithful and do the good work that you do. And that for each and every one of us as children of God, sons and daughters of our Heavenly Father and Heavenly Parents, we can continue in this earthly life so we can become more like Him, our loving Heavenly Father, His Son, Jesus Christ. Truly become to the best we can. Jesus Christ promised, "Come unto me, all ye that are heavy laden, and I will give you rest. I am the way, the truth, and the life." He is the resurrection. I bear witness that in and through the atonement of Jesus Christ, He has made it possible for all of us to be resurrected. All of us that have a physical body here in this mortal life. And when we pass through physical death, when Jesus Christ comes again, we will all rise and have our physical body reunited with our spirit, which is eternal and continues to live. And then we will have our bodies immortal, never to die again. And if we choose to strive to live His plan, keep His commandments, then we will have the blessing of eternal life, to live with Him and His Son Jesus Christ and each other forever. It's my love and faith I express this day in the name of Jesus Christ, our Savior, Redeemer. Amen. O mai a vito koe pēr na whā koe pisope. E pēge President Stakey, President Solai. Whā papalahi ki a Lepuha. Hua mai hatau imitu. Koe tau lotu tuku. E whā whēpe ni a Sayuri Maruko. Oa ia Mbokopuna e Pekia Mere Fofaki. Ka hire no tutuku kai Maro toi pe tau hafo e wa minite whani I hen ka e whahe rea tu ai Pekia ke malai koi ai Papatoe e toki whakakato ai e ulu mutua ona whatongia e toki whakakato ai ai o wau whakaosi ai siasi paro mai o fōpe e kuhu whamatalaki ai o whatu e te moto o kotawe
Ko mātou ko whānau. Mā whātātā mai ke malu e wharen. Ko ui, ko e koi, mo tamai, mo tonga ane. Ko tāniela, a veua, o tukoro. Tamai mau whawhatai ko ui. Ko e tamai koni ko ne whātātā mai ke mau tolu. Ke lawa ke mau kaunga mamai. Ke mau whamawha e ua pa mo tamai koni. Ta mama kore atu ki a Fiona. Te tāpaki na masi ui tau. Pē mo whanau. Mo whangamakapuna. Pa pē mo ngai whaaminu ngai mahen. Nga tamai mo ngai whae, pa moi whanau. E mau kaunga mamai whangatahi a hon. Omi mo matoa ngai lototo. Pa lawa ke mau mahanoa mo whai maarie. Ke mamai mahi no, koe whakat pē a Daniela ki a Fiona. Ma whamalo tamai ko uke ngai taonga lerei ko tau pē mo ngai poto na lau ke tuku mai tamai ko inu. Ke lau e aisi ngai li ko tau pē ki ngai whaamini. Ke lawa ke mau whiawhia watahai. Ma kore tamai ke tāpakina mai e ngai haa taklot, ngai haa ho ei. Ma pēki ma tōku tau pēi ma malu wharen. Ma whamaloa tamai, ko uke palani whamau ui, e mau ilo ai, me whalerea kalaisi, e mau whaki atu ki a Fiona. Ma maa whalai ki a Fiona, pa lepe mau whai wa whalasi su kalaisi. Amen. I taimi koe ni koe, alo koe tau mini te whanim. Koe whakatanga te pēia, te whairoaki, pēa koe pekia. E toki whaironga tu pēa potok. E taimi e tāpuni ai o mate. Katau pēa atu ki e whaitoka e whakato. O walahi atu e te moto o kato pēa. Wala. Oh,
Wah, matabi mo ki fo iwa. Oh
tātou